الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа буго гьадинаб цӀияб дарс, фаида абулеб рагӀиялдалъун байбихьулеб буго. 29-абилеб гьумералда руго нилъ жакъа. Фаида, ай пайда бугеб бакӀ. وردت إلينا مسائل عديدة في بعض السنين الماضية. Арал сонаса нижехъе цо чамго суал бачӀанилан абулеб буго МухӀаммад ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу, من واحد علماء الأوان. Гьаб гӀужалъул, нынешний абураб магӀнаха, гьаб заманаялъул гӀалимзабазул рахъалдасан. وكانت بين المسائل المذكورة هذه المسألة التي حاصلها مثلا. Гьел суалазда гьоркьобги букӀанайин абулеб буго гьаб хадуб хӀасил бугеб суал, ай гьаб хадуб рехсезе бугеб суал. إذا كان الله تعالى قرر في الأزل أهلا للسعادة وأهلا للشقاوة، لا بد من حدوثهم في هذا العالم في الأجل المؤجل. Аллагьас азалалдаго хӀукму гьабун бугеб мехалъ, цо агьлу талихӀ бугел рукӀинин, цоги агьлу талихӀ къаравлъун рукӀинин. Гьел гьаб гӀаламалда, гьаб дуниялалда гьел лъугьинчӀого рес букӀунарила. БукӀинищха? Мисалалъ, азалалда Аллагьас хъван буго, цо чамалиго миллиард чи вукӀина талихӀ бугев. Цо чамалиго миллиард чи вукӀина талихӀ къарав. Гьел гӀадамал гьаниб дуниялалда гьариларищха кида гьарунги? Цинги гъол гъодинаб гӀамалги гьабиларищха гъоз? Гьанже, وفعلهم كل ما قرره الله تعالى في حقهم. Гъоз гьабизеги буго гьагъаб кинабниги Аллагьас гьезул хӀакъалъулъ рищит гьабурабщинаб жо. Азалалда абураб магӀна буго, нилъеда лъалареб заманха, жиндир авал гьечӀеб заманха, гьедин, гьедагӀанги цебегӀанха. Гьанже, فإذا كان شأنهم هكذا, гьединан гьезул хӀал буголъидал, معلوم أن الإنسان لا يقدر أن يغير ما كتبه الله تعالى في الأزل. Нилъеда гьанже лъала бугила чиясда хисизабизе кӀоларелъи Аллагьас азалалда гьесие хъвараб жо. Гьабцин суал буго жеги, жеги жаваб гьечӀо гьалъие. Гьанже, فإذا كان الحال كما ذكر، ما معنى كون الاختيار للعباد؟ Гьаб кинабго гьадинан рехсохъе батанани, гьеб мехалъ щибила магӀна кколеб лагъзадерихъ ихтияр бугин абураб магӀна? Гьединан хъванги батанани, гьединан азалалдаги батанани, щив вугев къосарав, щив вугев талихӀ къарав, щив вугев талихӀ бугев. Гьанже ихтияралъул магӀна щибилаха кколеб? Ай, лагъасухъ нилъехъ ихтияр бугин абулелъулха лъикӀабги квешабги гьабизе. Гьелъул магӀна щибилаха гьанже кколеб? الجواب مطلوب. Жаваб къваригӀун буго нилъее. Гьедин абулеб буго гьанибги. فكنت أرسلت تلك المسائل المذكورة إلى وحيد الدهر أستاذنا المخلص أبي عبد الله علي أصحاب الكلوي. Дица цинги гьеб суал, гьале гьасадинхъе цӀалараб суал, битӀун анайин абулеб буго МухӀаммад ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу, жиндир заманаялъ цого руго гьечӀев, кутакалда ракӀ бацӀцӀадав нилъер устаз, устар Абу ГӀабдуллагь, гьаб кунят кколаха, гӀарабазул гӀадина кунят, Абу цебе бугеб цӀарха. ГӀали АсхӀаб буго жинда цӀар Аль-Колови. Киб батани Колосахъа, ГӀали АсхӀабихъа ана битӀун, فوردت إلينا أجوبة شافية للمسائل المذكورة. Цинги нижехъе кутакалда ракӀ сах гьарулел, кутакалда гӀорцӀарал жавабал рачӀанила гьесул рахъаласан. Гьанже гьеб, гьале гьаб суалъе жаваб цӀалилаха гьес битӀун бачӀараб. Дагъистаналъул чи ищ гьев? وأكتب هنا ما ورد منه في جواب هذه المسألة, ин абулеб буго МухӀаммад ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу. Дица гьаниб хъвазе буго гьесухъа бачӀараб гьеб жаваб. وعبارة لفظه, гьес хъвараб къагӀида, гьес хъвараб хъатӀалдасан босун хъвалеб буго. الجواب الثالث، والله أعلم بأسرار قدره. Лъабабилеб жаваб. Аллагьасдаги лъала жиндирго къадаралъул балъголъаби. لا منافاة بين كون السعادة والشقاوة مقررا في الأزل وبين كون الاختيار بيد العباد. Абулеб буго жавабалда. Данде ккунгутӀи гьечӀо талихӀ букӀинги, талихӀ къараб букӀинги, азалалдаго Аллагьас чӀезе гьабиялда гьоркьобги, гьединго ихтияр лагъзадерихъ кодоб букӀиналда гьоркьобги данде ккунгутӀи гьечӀила щибниги. فإن ما قرر في الأزل تابع لاختيار العبد منهما إذا خلقوا وكلفوا في الدنيا. ХӀакълъунго, азалалда Аллагьас чӀезе гьабураб жо, решить гьабураб жо, цо лагъас хӀакъалъулъ. Гъов лагъасул ихтияралда нахъ битлъунеблъун бугила гъосул талихӀалъулъ яги талихӀкъиналъулъ. Лагъасул ихтияралда хурхун нахъ битлъунеблъун бугила гъоб. Гьанже, إذا خلقوا وكلفوا في الدنيا, гъол рижизеги рижунха, дуниялалда таклиф жодода лъедал. Гьанже хадубги, فقرر ما يعلمه منهم وفق علمه. فقرر, قرر, فقرر, Аллагьас чӀезе гьабуна, гъоба азалалдаго гъоб ЛавхӀи МахӀфузалда чӀезе гьабуна Аллагьас, гьездасан лъалеб жо жиндаго лъараб къагӀидаялъ. Гьанже хадубги, فلا يتخلف علمه. Аллагьас лъалеб жо хисизе рес гьечӀила. Ай, лъачӀого букӀин рес гьечӀила Аллагьасда кин гъов лагъас живго, гъов лагъасул щив хьвада чӀвади букӀине бугебали, лъачӀого рес гьечӀила Аллагьасда. БукӀинищха? Аллагьасда лъалелъулха цебе арабги, гьанже бугебги, хадуб букӀине бугебги. وإلا لكان تعالى غير عالم بما يكون بعد. Гьедин букӀинчӀани, Аллагь вукӀинаан хадубехун бугеб жо лъаларелъун. وذا باطل ونقص في حقه تعالى. Гьеб жо батӀулаб рагӀиги буго, батӀулаб жо буго гьеб, Аллагьасда лъангутӀи, гьединго Аллагьасул хӀакъалъулъ мукъсанлъилъунги буго. Аллагь нилъеда лъала вацӀцӀадав вуго кинабниги мукъсанлъиялдаса. فلذلك لا يقع في الدنيا شيء ما بخلاف ما في الأزل. Гьединлъидал дуниялалда тӀад лъугьунаро щибго жо азалалда бугелъул хилафалда. وليس الشأن إن الله تعالى قرر في الأزل مثلا شقاوة عبد ثم خلقه وكلفه بالعمل المفضي إلى السعادة ليرد عليه أنه لا يقدر على تغيير ما قرر في الأزل. Гьанже гьаниб абулеб буго гьадинаб жоха. Мисалалъе батанани гьединан, мисалалъе Аллагьас хъван буго цо лагъасеха. ЧӀезе гьабун буго азаладаго гьев чи талихӀ бугев вукӀине вуго яги талихӀ къарав вукӀине вуго. Гьанже Аллагьас щиб гъов тӀамизейищха тӀамулев гъодинан гьабизе? Цинги гъодинан тӀамулев ватани, гъов тӀамулев ватани, Аллагьас гъодинан гьабизе тӀамулев ватани гъов, жиндисаго хъвараб къагӀидаялъ. Гьеб мехалъ цинги, فما فائدة من إرسال الرسل. Гьеб мехалъ чапарзаби, аварагзаби щайха илан ритӀарал? Аллагьас тӀамулев ратани. وإنزال الكتب, гьединго тӀухьдул щайилаха Аллагьас рещтӀараб. بتكليفه بذلك العمل. Гъосда гъоб Къуръаналда хъвараб жо гьабейиланги абун, щайила гъоб Къуръанги рещтӀараб? Щайила аварагзабиги рещтӀараб, дуца гьаб гьадинан гьабе, дуца гьаб гьадинан гьабугейиланги абун. ولو كان الأمر هكذا, гьединан гьеб иш букӀарабани, لكان إرسال الرسل عبثا, абулеб буго. Гьедин букӀарани, кинаниги аварагзабиги чапарзабиги дуниялалда ритӀи, дуниялалдаго ха ругел ритӀи, букӀинаан гӀададасеб ишлъун. فإذا لم يكن كذلك لم يكن عبثا. Гьединан гьечӀеб мехалъ, гъол ритӀиги гӀададаселъун букӀунароха. Ай, гьалъул магӀна кколеб буго гьадинаб. Гьанже мисалалъе, гьаниб хадуги мисал бачӀин буго кутакалда берцинаб мисалха. Гьаб мисал цӀализегӀан теле, дицаго бициналдаса гьанисаго цӀалун лъикӀ. Гьанже абунани мисалалъе, فيكون الكافر مجبورا في كفره والفاسق في فسقه، فلا يصح تكليفهما بالإيمان والطاعة. Гьанже капурчилаха, капурчи вукӀинехъин вугила, жинда хӀал гьабуравлъун жиндир куфруялъулъ. Гьединго фасикъчиги вукӀинехъин вугила, жинда хӀал гьабуравлъун жиндир фискъуялъулъ. Гьезул таклиф бегьуларила иманалдалъунги тӀагӀаталдалъунги. Ай, мисалалъе, Капурчияс как базе бегьулароха, капурго вугегӀан заманалъ. Как баялъул шартӀаса буго чи бусурманлъун вукӀин, гьечӀищха? Гьанже гьединаб бугеб мехалъ щибилаха гьениб кколеб? Гьанже жаваб буго гьадинаб: «إنه تعالى أراد بهما الكفر والفسق باختيارهما». Аллагьасе бокьана гьел капуравлъун вукӀинги, фасикъавлъун вукӀинги жодорго ихтияралдалъун. Гъозул жодорго ихтияралдалъун. Бокьана абураб магӀна кколаро гьаб, нилъеда магӀарул мацӀалъ лъалеб магӀна. Бокьана абураб магӀна. Ай, Аллагьас гъозда жаниб бижана абураб магӀна ккола. Куфруги фискъуги. Бокьана абураб магӀна гьаниб нилъер мацӀ цо дагьаб гӀарабаласа загӀипаб букӀиналъ нилъеда батӀиса бичӀчӀизе бегьулаха. Гьеб магӀна гьечӀо гьаниб. Бокьанаялъ магӀна ккола, гъозда жаниб бижана. Гьанже, فلا جبر, хӀал гьаби гьечӀо щибниги. Аллагьас лъиданиги хӀал гьабун гьечӀо. Аллагьас тун буго ихтияр, дуцаго гьабеха гьеб куфруялдасаги фискъуялдасаги къватӀив вахъулеб сабаб хӀалтӀизабеха дуца. Гьабизе бегьунгутӀи бугищ, кӀунгутӀи, биччангутӀи бугищ, гьечӀогури. ГьечӀо. فكما أن الله تعالى علم منهما الكفر والفسق بالاختيار, Аллагьасда лъараб гӀадин гьездасан гьел капураллъун хутӀиги, гьев фасикъаллъун хутӀиги гьезулго ихтияралдалъун, ولم يلزم التكليف بالمحال. Цинги рес гьечӀеб жоялда таклиф хурхичӀила. Рес гьечӀеб жоялда таклиф хурхичӀо. Ай, рес гьечӀелъулха капургоги вукӀун как базе, мисал, чияс. Рес гьечӀо. Какилги, цинги кӀалалъулги шартӀаз ккола чи бусурман вукӀин. أي أراد الله تعالى الفسق والطاعة باختيار عبده. Ай, Аллагьасе бокьана, бокьана абураб магӀна нахъегиха, бижана лагъасда жаниб фискъуги, гьединго мутӀигӀлъиги жиндирго лагъасул ихтияралдалъун, ай, гъос тӀаса бищиялдалъун. Дица, мисалалъе, тӀаса бищана Аллагьасе мутӀигӀлъи, цогидас тӀаса бищана фасикълъи, ай, мутӀигӀлъунгутӀи, как бангутӀи, рузманалде хьвадунгутӀи, цинги хъалиян цӀай, цинги гӀаракъи гьекъей тӀаса бищана цояс. Гьеб тӀаса бищани щибха цинги абилеб? ТӀаса бищун бугелъулха жинцаго. Аллагьас хӀал гьабун букӀанищ гъосда кидагӀаги? БугичӀо. Гьанже, فيكون إرادته الأزلية تابعة للاختيار الحادث. Гьединлъидал, гьабсагӀат бугеб лагъас тӀаса бищиялда нахъ билълъунелъун буго азалалдаго букӀараб Аллагьасул ирадат. ГӀилмуха. Ирадат. فيكون إرادته الأزلية, Аллагьасул азалияб ирадат, цебего букӀарабха, нилъ рижиналдаго букӀараб. Гъоб нахъ билълъунелъун буго гьабсагӀат бугеб лагъасул ихтияралда нахъ. ولا بعد فيه لمن أحاط علمه بالحادث الآتي، لمن علم اختيار عبده غدا فاختار مختاره. Гьанже гьаб жо рикӀкӀадалъун гьечӀо, ай бичӀчӀуларелъун гьечӀо. Мисалалъе, жив цо чиясда лъалеб бугонани, в будущем, бачӀунеб заманалъ лъугьинехъин бугеб жо, мисалалъе. Цинги гъос, мисалалъе, абунани, гьав лагъас гьади-гьадин жо гьабизе бугойин абун. Гъолъул магӀна кколищила, гьав жинда гъоб цебехун бачӀунеб бугеб заманалъ лъалеб букӀарав чияс гъосда хӀал гьабун абураб магӀна кколищила гъолъул? Гьале гьанже мисал, гьаб мисал буго, нужеда кинабниги жо бичӀчӀизабулеб, иншаллагь. Цоги гьеб мисалалде щвезегӀан цоги абулеб жо буго гьаниб, وكون أفعال العباد بعلم الله تعالى وإرادته وتقديره وكتبه في اللوح لا يستلزم كون صدورها من العباد بالجبر. Лагъзадерил кинабниги пишаби Аллагьасда лъалеб букӀинги, гьесул ирадат букӀинги, гьес рижигиха гьел гӀадамазда жаниб. Гьединго Аллагьас гьеб такъдир, къадаралда хъвайги, ЛавхӀу МахӀфузалда гьеб хъвайги, гьел тӀадаблъун гьабуларо, лагъзадерида Аллагьас хӀал гьабунин абураб жо. ТӀадаблъун гьабуларо. Аллагьас лагъзадерида хӀал гьабичӀо. Тана гъол жалго жуцаго тӀаса бищизе. Гьале гьанже гъоб мисал буго. كما إذا علم زيد جميع ما يفعل عمرو يوما من الأيام. Дица гьаниб Зайдги ГӀамруги абиларо, мисалалъе, дица абила ГӀумарги МухӀаммадги. Мисалалъе, МухӀаммадида лъалеб буго ГӀумарица гьабизехъин бугебщинаб жо, метер, сезе, лезе. Гьанже гъос гъоб кагътида тӀадеги босун хъвала буго гъос гъоб. ГӀумарица гьабизе буго гьабги, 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 метер, сезе гьабизе буго гьабги, гьабги, гьабги инамха. Гьанже, فهل يكون عمر في فعله مجبورا من زيد؟ Гьелъул магӀна кколищила МухӀаммадица ГӀумарида хӀал гьабун гьабизе тӀамунин абураб жо гъос хъваращина жо. Кколарелъулха. ХӀал гьабулев вугин МухӀаммад аскоцин гьечӀо ГӀумарида. Гъос просто хъван буго, Аллагьас мисалалъе кьун буго лъай цо чиясе, цо ккезе бугеб жо гьавулалъунха. Гъос хъван буго тетрадалда лъиданиги бихьулареб хӀалалъ, гьабги, гьабги гьабизе буго ГӀумарицайин абун. Ва МухӀаммадида бугеб гӀайиб щиб? ГӀумарица лъалха гъоб гьабула бугеб. О, МухӀаммадица гъосда хӀал гьабула бугеб гъоб жо гьабейинги абун. ГьечӀелъул. Просто лъалеб букӀана гъосда гъоб гьабизехъин букӀин гъос. Гьале гьаб мисалдалъун нилъеда уже баянлъанаха кинабниги жо. Гьанже мисалалъе вачӀун вуго ГӀумар МухӀаммад аскӀове. Гъос абулего: «فعلت ما فعلت لعلمك وإرادتك وكتابتك إياه». Дица гьабунщин жо дица гьабуна, дуца гьеб тетрадалда хъван букӀиналъ гьениб. Гъоб жо илъул щибила магӀна букӀунеб цинги. Дуца гьениб хъван букӀиналъ гьабилароан абураб магӀна кколеб буго гьелъул. Цинги, لا لأجل علم زيد وإرادته وكتبه، فلا يتصور فيه الجبر. Гьеб бакӀалда хӀал гьаби цебецин чӀезабизе кӀоларо, хӀал гьабичӀелъулха лъицаниги лъиданиги. فكذلك فيما نحن فيه, гьединго буго нилъги жиндилъ ругел суал. فتدبر وكن من الشاكرين, дуца пикруги гьабе, шукру гьабулезда гьоркьоги вукӀа. АлхӀамдулиллагь. Хадубги хъвалеб буго: وهذا الجواب هو الحاسم لهذه الوسوسة. Гьаб нилъер ккараб васвасалъе гӀунги тӀокӀаб жаваб бугила гьаб жаваб жаниб. ХӀакъикъаталдаги бугоха. Гьанже нилъеца цо къокъ гьабун абила гьаб гӀемер жо цӀалулеб мехалъ, гъоб кинабниги жубазе бегьула бетӀерал жанибха. Мисалалъе, Аллагьасда лъалеб буго азалалдаго нилъ рижиналдегоха, нилъ рижизеги рижун. Нилъеца гьабизе бугебщинаб жо лъалеб буго Аллагьасда, нилъеца квешлъиялдаги лъикӀлъиялдаги гьоркьоса щиб бищизе бугеб тӀасаги лъалеб буго Аллагьасда. Гьанже гъоб лъалеб бугиланги абун, цинги щибгӀаги жо гьабичӀого чӀей гӀакълуялъа букӀинищха? Ай, нилъеца сабаб хӀалтӀизабизе ккеларищха, лъикӀлъи гьабизе ккелари, нилъ куфруялъа, мисалалъе, цо чи капургоги вукӀун, гъос абулего, Аллагьас гъоба хъван буго доба азавадаго мун капурав вукӀин. Вагь, дуда киса лъалеб, азаваде ваккизищ ваккарав мун? Гьабеха гьеб куфруялъа къватӀив вахъунеб сабаб гьабе, шагьадат битӀеха. Гьеб мехалъ дур ихтияралда бугури шагьадат битӀизе. БитӀана, гьанчи гьечӀогури капурчи. Гьанже цинги гъос гьабизе бугебщинаб жо Аллагьасда лъалеб букӀана азалалда. Гьел цинги къадаралдаги хъван буго гъодинан. ولكن هذا البحر عميق والداخل فيه غريق. Гьаб къадаралъул бицунеб бакӀ гьаб бугила кутакалда гъваридаб ралъад, гьеб ралъдалъе лъугьарав чи гъанкъизе вугила. Гьединаб масъала буго гьаб нилъеца бицунеб масъалаха. ولسنا مكلفين بالاطلاع على سر قدر الله تعالى الذي لا يظهره لأحد إلا بعد البعث. Нилъеда Аллагьас тӀад гьабун гьечӀо, ай, нилъеда Аллагьас тӀад лъун гьечӀо, нилъ раккейинги абун, Аллагьасул балъгояб къадаралде. Нилъеда тӀад гьабун гьечӀелъулха, нилъеда кигӀаги бихьанищ амру гьединаб? Нуж Аллагьасул къадаралда жанир лъугьа, цинги гьелъул бахӀс гьабе, цинги гьелъул анализ гьабеинги абун. Кинниги гьечӀохъан. Цинги гьединаб гьеб сирруги Аллагьасул къадаралъул сиррухъ балъголъи, жинца лъиениги загьир гьабизе гьечӀеб, тӀаде рахъине гьарун хадуб гурого. فالأسلم لنا أيها المكلفون امتثال الأوامر. Гьанже нилъее бищунго хвасараб щибха кколеб? Нилъеца щиб гьабизе кколеб хвасарлъизе кканани? امتثال الأوامر. Аллагьасул амрабазда нахърилълъин буго нилъее бищун хвасарлъулеб нух. واجتناب النواهي, Аллагьас гьабугейин абураб гьабичӀого тей. وامتناعكم عن البحث في أمثال ذلك. Гьединго нилъее бищун хвасараб нух буго, нилъ гьагъадинаб къадаралда релълъаралда жаниб бахӀс гьабичӀого тей, жанир лъугьинчӀого тей, чӀей. وقد جاء النهي عن الخوض في مسألة القدر. Нилъее бачӀунго нагью, ай нахъ чӀван руго нилъ, къадаралъул масъалада жанир лъугьиналдасан, лъугьине нагью буго. وطلب معرفة كيفيته, гьединго гьелъул куц-мух лъай тӀалаб гьабиялдасаги нахъ чӀван руго нилъ. لأن البحث في القدر اعتراض على الله. Щай абунани, къадаралъулъ бахӀс гьаби ккола Аллагьасда данде чӀей. والاعتراض على الله موجب للعقوبة. Аллагьасда данде чӀеялъги гӀадамазе гӀакъуба тӀад гьабула. Аллагьасул наказание тӀад гьабула. ونحن عبيد مأمورون بالسمع والطاعة. А нилъ руго лагъзал, Аллагьасул лагъзал. Нилъеда амруги гьабун буго, гӀенеккизеги гӀенекке, мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъа. وقبول أوامر الشرع من غير سؤال عن كيف ولا اعتراض بلم. Гьединго нилъеда тӀадаблъун гьабун буго, шаргӀалъул амраби къабул гьарейин, цӀехезеги цӀехечӀогон, гьаб кинаб букӀунеб жо, дандеги чӀечӀогон, гьаб щай гьадинан, лимайин абун дандеги чӀечӀого, щай гьаб гьадинан? Мисал, цояс абулеб буго, цо гьитӀинаб сас бахъанилаги абун, дица щайила каки чуризе кколеб? Щайилан абун букӀунаро, шаргӀ буго гъоб жо. Гьединаб жо буго шаригӀатха. Ай, нилъеца гьикъизе кколаро, гьаб щай гьадин гьабураб, гьаб щай додин гьабураб, гьаб кинаб букӀунеб жо? Аллагьасда данде чӀей гьечӀищха гьеб жо? Чан чияс гьедин гьабулеб? ГӀемер чияс гьабулеб жо бугоха гьеб. Гьале гьанже аят буго гьелъул хӀакъалъулъ. Нилъеда гьаб аят кӀочон тезе бегьуларо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. صدق الله العظيم. Аллагьасда цӀехезе гьечӀо лъицаниги, щай дуца гьаб гьадинан гьабураб? Аллагьас цӀехезе буго нилъеда. Нужеца щай гьаб гьадинан гьабичӀеб? Аллагьасда лъица цӀехелеб? Дуца щай, БетӀергьан, гьаб гьадинан гьабураб? Гьабизе бегьулароан гури гьаб гьадинан. Гьединан бахӀарчияв чи вугищ гьедин абизе кӀолев? ГьечӀелъулха. Гьелцинги Аллагьасда гьикъуларо, Аллагьас гьикъула. Гьединан хъван буго Ал-МафатихӀ абулеб тӀехьалда, нилъеца бицарабха. «عفا العافي عن فرطاتنا وزلاتنا» абун дугӀа гьабулеб ахиралда. ТӀаса лъугьунев БетӀергьан Аллагь, тӀаса лъугьаги нилъер бичча-бихъан тараб, нилъехъа борчӀараб тараб, нилъер хъущтӀиялдаса. «ورزقنا الإيمان الحقيقي», нилъее хӀакъикъияб иманги ризкъилъун кьеги. «واليقين العيني», гӀайнияб якъинги ризкъилъун кьеги. «بحرمة سيد الثقلين، آمين». КӀиябго сакъалайналъул сайидлъун вугев, кӀиябго сакъалайн ккола жундулги инсалги, гӀадамалги жундулгиха. Гьезул сайидлъун вугев МухӀаммад аварагасул хӀурматалдалъун. Амин. Гьанже хадубги буго гьадинаб суал: «أقول قال محقق أوانه وقطب زمانه أفصح الشعراء أسبق علماء داغستان الشيخ حسن القداري سبط الشيخ الشاعر الحافظ محمد اليراغي قدس الله أسرارهما في جراب الممنون». Жиндир гӀужалъул мухӀакъикълъун вугев, мухӀакъикъ ккола кӀудияв гӀалимчи, жиндир заманалъул къутӀбулъунги вугев, шагӀирзабазда гьоркьоб бищунго пасихӀалъунги вугев, Дагъистаналъул гӀалимзабазда гьоркьоб бищун цевеги ккарав шейх ХӀасан аль-Къударияс абулеб буго гьадинан, аль-Къадарияс гӀагибатлъилаб, живги кколев машгьурав МухӀаммад Ярагъиясул внуклъун. МухӀаммад Ярагъи къуддиса сирругьу внуклъун кколев ХӀасаница абулеб буго гьадинан, къаддасаллагьу асрарагьума, في كلامه على قول مريد الخير والشر. Цо тӀухьдузда жаниб батула, хасго Мухтасар абулеб тӀехь буго, гӀисинал лъималазе цӀалулеб. Гъоза жаниб батула гьадинаб рагӀи: مريد الخير والشر. Гьанже заман щвана гьеб рагӀиялъул баян гьабизе. Щай дица гьедин абулеб? Щайгурелъул, гьеб тӀехьалда, гьеб тӀехь биччалечӀищ гьанже переводги гьабун, Мухтасар тӀехь. Гъоба переводал хъван руго. Переводалда мекъи хъван буго перевод. Вообщего чиясда, хасго магӀарул чиясдани вообщего бичӀчӀулареб хӀалалъ хъван буго перевод. Гьанже щибха гьелъул магӀна кколеб, مريد الخير والشر? Хадусеб жо ккола гьелъул магӀна. Гьелъул магӀна буго, гьадинаб прямой перевод гьабунани, жиндие лъикӀлъиги квешлъиги бокьулев. Гьединаб магӀна ккола. Гьанже бугищха гьелъул гьединаб магӀна, нилъеца балагьила гьабсагӀат. Гьес абулеб буго гьадинан ХӀасаница: «إن الأشاعرة قائلون بأن إرادته تعالى في أفعال عبيده تابعة لعلمه». АшгӀарияца абулеб буго, ашгӀариял ккола нилъ киналго. Матуридияв вугищ цогӀаги? ГьечӀогури, ашгӀариял руго нилъ. АшгӀарияца абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьасул ирадат, بأن إرادته تعالى في أفعال عبيده, жиндир лагъзадерил афгӀалазул, пишабазулъ, تابعة لعلمه. Нахъ билълъунеллъун буго Аллагьасул ирадат гьесул, ТӀадегӀан Аллагьасул гӀилмуялда. وعلمه تابع لمعلومه, Аллагьасул гӀилмуги нахъ билълъунеб буго магӀлумалда, магӀлум щиб жо кколеб? والمعلوم ما يفعله العبد باختياره. МагӀлум кколеб буго лагъас жиндирго ихтияралдалъун гьабулебщинаб пиша. حال اقتداره بقدرة خلق الله تعالى فيه. Гъоб пиша гъос кинан гьабулеб бугеб? Аллагьас жиндие кьураб къудрат, хӀалкӀвелъиги хӀалтӀизе гьабун. Нилъехъ гьечӀищха Аллагьас кьун буго нилъеда жани, сила буго нилъеда жани, цо жо гьабизе. Гъобги хӀалтӀизе гьабун, ихтиярги хӀалтӀизе гьабун жиндие кьураб, гьабулеб буго цо пиша лагъас. Гъоб къудратги Аллагьасдалаха нилъеда жани бижунги гьаб, нилъеда, мисал, гьаб тӀехь кквезе кӀолеб къудратги цогидабги. فلهذا يجازي العبد بعمله إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Гьелъие гӀололъидалилаха Аллагьас жаза гьабулеб жиндир лагъасе, жиндир гӀамалалдалъун. Гъос лъикӀаб гӀамал гьабунани, лъикӀаб жаза, квешаб гӀамал гьабунани, квешаб жаза. ولعدم إلجائه تعالى العبد لفعل واحد منهما. Аллагьас жиндирго лагъ кӀанцӀизе гьавунгутӀиялъ, гьеб яги квешлъи, яги лъикӀлъи цоябгӀаги гьабизе, Аллагьас кӀанцӀизе гьавунгутӀиялъ, ай, хӀал гьабун тӀамунгутӀиялъ, أطلقوا عليه تعالى أنه مريد الخير والشر. Гьеб мехалъ абуна Аллагьасул хӀакъалъулъ مريد الخير والشر абун. ولكن لا يرضى بالشر. Гьанже гьадинаб магӀна кколеб буго مريد الخير والشر. Кутакалда захӀмат буго магӀна бицинеха абизе. Жинца лагъасда хӀалги гьабичӀогон, гъов виччан тарав, бокьани квешлъи гьабизе, бокьани лъикӀлъи гьабизе, жинда жани гъобги бижарав Аллагь. Аллагьасдалаха къуват бижун бугеб, гъоб лъикӀлъи яги квешлъи гьабизе гьечӀищха? Гъоб лъикӀлъи яги квешлъи гъобги Аллагьас бижулеб буго гъосда жаниб. ЛъикӀлъиги квешлъиги кӀиябго, квешлъиги бижулеб Аллагьас. Дица щай гьаб квешлъиги бижулеб бугойин абун, гьадина тӀад-тӀадвуссун абулеб бугеб? Щайгурелъул мугӀтазилаца абула, Аллагьас квешлъи бижуларила лъиданиги жаниб, я сунданиги жаниб. ЛъикӀлъиги бижула Аллагьас, нилъеда жаниб квешлъиги бижула, дуниялалда бугебщинаб, дуниялалда лъугьунеб бугебщинаб жоялда жанибги лъикӀлъиги бижула, квешлъиги бижула. Гьанже гьединан бижулеб букӀиналъ абулеб буго مريد الخير والشر. Кинниги, даже бокьараб лъимада гьикъананиги, Аллагь разилъулищ квешлъиялдалъун? Разилъуларо. Квешлъи гьабиялдалъун Аллагь разилъуларо, амма гьев лагъасда жани Аллагьас гьеб бижула. Гъов гьабизе тола гъоб лъикӀлъиги квешлъиги, жиндирго ихтияралдалъун. Абунги бугелъул гъосда, аварагги витӀун, аварагзабиги ритӀун, абун буго гъосда: «Ле, дуца гьаб жо гьадин гьабуге, дуца бикъуге, дуца чӀваге, дуца зина гьабуге». Гьеб мехалъ гъос гьабулеб буго, жиндирго ихтияралдалъун гьабулеб буго гъос гъоб. Аллагьас гъос гьабизе байбихьидал, гъосда жаниб бижулебги буго гъоб квеш гӀамал. Гьелъул магӀна кколеб буго гьеб мехалъ مريد الخير والشر. Аллагьас гьабизе тола лъикӀлъиги квешлъиги. Гьес, Аллагьас гьесие хӀалкӀвелъиги кьола гьеб гьабизе, гьесда жаниб гьебги бижула, лъикӀлъиги квешлъиги. Амма квешлъиялда Аллагь разияв гьечӀо. Гьанже бичӀчӀанила кколаха. مثاله, гьанже гьелъул мисал. أن واحدا من عباد الله تعالى الصالحين كثر الله تعالى أمثالهم يعرف بالمكاشفة. Гьанже мисалалъе, Аллагьасул лагъзадерил гьоркьосан цо лъикӀав лагъасда, Аллагьас гӀемер гьареги гьелин абулеб буго хадуб. Лъалеб буго кашфалдалъун лъалеб буго. أن زيدا يفعل غدا أمرا كذا. Мисалалъе, МухӀаммадица метер пуланаб иш гьабизе бугин абун. فلا يتعرض له فيما يفعله. Цинги МухӀаммадица толо буго гъосда гьабулебщинаб жо гьабизе. Щибниги вачӀуна гьечӀо абулеб, ле, гьеб жо гьабизе бегьуларо, гьеб жо гьабуге, дида лъала дуца гьеб жо гьабизе хъимун, амма гьабуге абулеб гьечӀо гъосда. وإن كان ما يكره تحقيقا لمعنى قوله تعالى. Цинги гъосие рихунеб жо бугонаниги цинха, мисалалъе, МухӀаммадида рихунеб жо гьабулеб, мисалалъе, лъица цо лагъасха. Ну, МухӀаммадида лъалеб буго гъосха гьабизе бугин, но всё равно гъов живго толев вуго гъосха гьабизе. Гьанже ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго гьадинан: بسم الله الرحمن الرحيم. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. Цебе байбихьиги буго гьаб аяталъул, Аллагьас нилъ рижана сундуе гӀоло? ХӀалбихьизе букӀине, щивда нилъеда гьоркьов вуго цӀикӀкӀун лъикӀ гӀамал гьабулев. ХӀалбихьизе букӀин нилъер. Гьабулищ нилъеца лъикӀ гӀамал, жинца гьабураб амруялда рекъон яги гьабуларищ? Хадубги, وكذا كم مرة قال تعالى في كتابه, гьединго чан нухалъ Аллагьас Къуръанда абун бугеб: بسم الله الرحمن الرحيم. فافعلوا ما تؤمرون. صدق الله العظيم. Нужеца гьабе нужеда амру гьабураб жо абун. Чан нухалъил абун бугеб? فهل يكون قوله تعالى عبثا؟ Гьанже жаваб кьейилаха, Аллагьасул гьаб рагӀи гӀададасеблъун букӀунищила? Вай, амру гьабураб жо гьабейин абулев Аллагьас. Ва гьебмехалъ цо чияс абулеб буго, вагь, жинда Аллагьас гьабизе тӀамулеб бугила квешлъи. Амру гьабураб жо гьабейилан абилароан гурищилаха Аллагьас, гьадинан букӀарани. وهل يخاطب العبد بفعل شيء ما أو يأمر به بعد سلب الاختيار منه؟ Аллагьас рес бугищила жиндир лагъасдехун хитӀаб гьабун абизе? Дуца ле, дуца гьаб жо гьабейин абизе рес бугищила Аллагьас? Яги цо жо, унха, цо жо гьабейин абизе, гъосухъа ихтиярги нахъе босун. Мисалалъе, Аллагьас амру гьабулеб буго лагъасда как бай, амуха. И гъосухъа ихтиярги нахъе босун, мисалалъе, гъосда жани рухӀ гьечӀо, тӀаде вахъине кӀолей гьечӀо гъосда, яги кӀалъазе кӀолей гьечӀо, яги мыслить гьавизе кӀолей гьечӀо. Мисалалъе, гъоб ихтиярги нахъе босун, Аллагьас амру гьабизе рес гьечӀелъулха. Ихтияр кьун буго Аллагьас гъоб гьабизе. Гьанже فافهم وتفطن. Дуда бичӀчӀизеги бичӀчӀайилаха, цинги тафаттаналъ магӀна ккола, мун кутакалда цӀодорго валагьила гьаб суалда жанив. مثاله أيها الملحد المعاند في الدين وفي القدر خاصة. Гьанже ахирисеб мисал гьабун бицила, халалъули буго, гьелъул мисал буго, ле, гьав атеист, ин абулеб буго, мисал, атеистасдехун хитӀабги гьабун абулеб буго гьаб тӀехьалдаха, кутакалда инкар бугев атеист, диналда жаниб, хасго къадаралда жаниб. Дуца гьединан инкар гьабулеб батани, мисалалъе, أنه لو كتب الفرافيسون الروسيون, мисалалъе, гӀурусазул профессораца хъванани, في كالندارهم, жидер календаралда, وجرائدهم, жидер газетабазда, أن الشمس تنكسف في يوم كذا من شهر كذا. МоцӀ кквезе буго, затмение солнца букӀине буго пуланаб къоялъ, пуланаб моцӀалъ, абунани. وذلك تكون بتوسط القمر تماما بينها وبين الأرض. Затмение солнца кида букӀунеб? МоцӀ ккараб мехалъ бакъудаги ракьадаги гьоркьоб. БукӀунарищха? ثم انكسفت الشمس في ذلك اليوم الذي قالوه بالانكساف. Цинги гъоб бакъ кколеб гъоз абураб къоялъ, кколеб гъо профессораца абураб къоялъ. فهل يقول أحمق فضلا عن عاقل؟ АхӀмакъав чиясцин абизе рес бугищила, гӀакъилав нижего телила. АхӀмакъав чиясцин абизе рес бугищила, إن الشمس إنما انكسفت لكتابة الفرافيسين في كالندارهم كسوفها كذلك. Гъо профессораца гъоб календаралда хъваялъ бугила доб ккун. Абулищила ахӀмакъав чиясцин, не то что гӀакъилав чияс. بل تقولون إن كسوفها كان بتوسط القمر تماما بينها وبين الأرض. Нужеца абизе бугила, гъоб затмение ккана, гьадаб моцӀ, гьадаб бакъудаги нилъер ракьадаги гьоркьоб ккеялъ. Абули нужеца. فيحجب الضوء عن الجهة المقابلة. Цинги гъолъ гъоб бакъул канлъиги биччаларила гъоб моцӀалъ. وكذلك الأمر فيما نحن فيه من القدر المذكور, гьебго суал бугила нилъеца гьабсагӀат рехсолеб бугеб къадаралъулги. فافهم وتفطن لذلك, дуда бичӀчӀа. Мун цӀодорго, бегӀерго балагье гьеб суалда жаниб, дуда бичӀчӀулайин абун, абулеб ахиралда, Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьегиха. Гьаниб дида ккола, гӀисинал лъималаздин бичӀчӀиланин абу, гьединги бичӀчӀулеб хӀалалъ бицулеб буго гьаниб къадаралъул. БитӀараб бицани, дие пайда щванаха ахул. Дида лъалареб жо гӀемер лъана гьаб дарсалдасан. ХӀадуриялдасанги жогиха. Цинги хьул буго нужееги щванилан абун. Нужедаги бичӀчӀуларебщинаб гӀемераб жо рагьанилан абун хьул бугоха. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم احفظنا من البلاء. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا رب، يا رب، يا رب، يا رب. احفظنا من البلاء، واحفظ جميع من أوصانا بالدعاء، واحفظ جميع أحبائنا من البلاء، يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.